No pab yawg no tuaj khawb nas kos no. Npaum no mas yeej kawg pom nas kos hauv xwb xwb na. Kos mas loj tas siab. Pib khawb xwb. Tab sis lab li cas mas li. Thaij rau peb saib dua. Ze ntawd. Tsuag txog ze ntag. Nws ua si ntawm koj no, ua si ntawm koj nws. Yog thab ntsis saum no tso. Theb hnub no. Nyob nce toj mas ntxim nyob tsis tshua deb na yom. Nyob nce toj mas ntxim tsis tshua deb thiab, nce toj mas nws mus tsis tshua tob. Nce toj mas nws mus tsis tob, yus khawb saud mus tob. Nws lav ncaj xwb ne. Yus npav txo pug saud mus. Saib yuav khawb laib li cas rau li cas na. Khawb kom tas phab koj mas xyuas seb nws lub qhov uas nws mus rau qhov twg na. Mus qhov no saud. Ze nas ces, nas no ces yeej cov nas liab plhu uas loj loj li ntag. Rau siab tag siab li. Tsis rau siab mus no ces nas khawb hauv thiab ces khawb tsis laib li. Lub zes mas loj tas tas. Cev tes mus pua rau sab. Tsis txias xwb los? Sov so xwb na. Sov so. Tseem nyob hauv tiag. Tub siab ntso lawm peb. Pw ntawm koj ne, tsis noog nws ces nws pw ntawm koj xwb ces. Lug pem ntag. Tub siab ntso nws. Tiag no. Muab lub pua xyoob txiav. Lub zog. Ces cav koj los ib pliag muab dawj kiag, yog tias xyuas yog lub qhov yog pem tiag ces muab tshem. Ib pliag mam li rov qab thaij rau peb saib na. Ntsia lawm, tam no khawb tob npaum no, twb tsis tau pom qhov hauv li na. Yeej yog yawg no khawb puag nram no tuaj tob li no xwb ntag lauj. Yeej tsis tau hloov li ntag lauj. Pom nas ces kom qhia tuaj khawb. Xaj mam pais khawb txawv xeev los mus li ntag hais ntawd. Muaj nas ces mus xwb. Xub no mas yog thawj xub uas khawb tob tshaj xwb thiab no. Ub, tsag mas txij nkaus taub hau. Kom kawg nkaus qhov koj li ntag los. Tob tas tas li, sab kawg tab sis mas yog maj pom kab twb rau yog so li thiab na tam no. Yuav txog yuav txog li na. Zoo nkaus li pob zeb nkaus xwb na yog. Los hloov ho hu seb. Tsam koj ho sab rau. Tsam no khawb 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 tsis tau ces yuav has vib thi tshiab na, khawb sab tod na. Tseem siv zog tas siab tom no na. Tsis so li ntag, hauv no ces tob kawg nkaus li thiab hauv no. Qhov dub nciab pem no yeej tsis tau tsiv nas li. No tom tom pas tod thiab tab sis mas tob dhau, ces khawb sab pem no na. Ces ob yawg yuav noj mov ua ntej tso. Ob yawg pem mas ho los noj, ob yawg no mam rov qab mus khawb no, tsis ua ntawd ntshe yuav tsis laib nas li ntag ne. Ntawm no txoj kev khwv noj khwv haus no. Noj ua ntej na ob yawg na. Noj wb mam li tseg neb. Yog khawb tob npaum no na, txoj sab tom no na, yeej tsis tau tshwm lub qhov nas li thiab. Ces tsuas tob npaum cas ntxiv. Tam no yuav pom nas ces yawg no ces yeej tsis tshua pub leej twg khawb li na. Yog tias yawg mam khawb xwb yuav txog nas ne. Ces mas tsis yooj yim qhov no hos. Pab sab tom lub tom no tuaj mus. Npaj teeb tib si tsam tau maub. Ntshe kuv thau tus pas nej saib lawm. Ntev tiag tiag lawm tus pas na. Ui, nrw qhov nas tus pas ntev mus no lawm. Ui, pas ntev mus no lawm. Kuv sab tes tuav no rau puag pem no. Pas ntev mus no qhov nas yuav cas khawb laib nas lawm. No los cov yog yeej tias khawb ces khawb li xwb lawm. Nyob kuv nrw mej ploj ntais thiab. Ua tsis tsaus ntuj los a. Ploj ntais pa puag hauv, seem txij ntawd xwb. Npaj siab ib pliag na, kab tom no yuav tshab hauv seb zoo cas na. Yuav tshab ntag, rau siab lawm. Ze ntag. Mas ua tiag tiag li tam no. Cag xyoob cag ntoo no ces txhiv du lug.